aron re pen broiler avo kepon atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department lapen Veterinary atum pen alo kakurukdun. Khatkhati Police Station angkang Khatkhati aban petrol pump along aron re pen broiler avo kepon agari atum along Veterinary Department, Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department lapen police atum aron alo kelang kakurukdun asai kedengpon abirta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke Assam ahavar prekjam adim along Jorhat Golaghat haihui adim pen NH 39 atovarpi ajovang Dimapur Nagaland anat keponbom ajok kedamtang penang ajir keding pen thang aron alo avepin pensi broiler avo kepon atum along kemesenji aphan kurukdun. Alanglitum keklempon lake Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum alo do pame nang alang. MLA atum pen chingki chingvai et pen Khatkhati Police Veterinary Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum chelangpet pensi laso asai kedeng pusi pachini. Athe ahok ta ahok, non malom ason ason akeso kedo pen ajok penang an angtan pen kevan lang-ok, longhong lapen broiler avo haihui anke kekhang dolo. Lapen laso beha klemji pute aron alo veterinary doctor atum pen satlang ke-entang atum ansi ponlongji lapen jorlongji pusi Taxation Department pen Inspector Nixon Terang pen kedamtang 24 Jakhong arni pen saideng ponlo pusi pachini. Lapen la kadokave agari anta pachirui thu thailo puta pachini thu. La kang nangkok ke netum la itum Karbi Anglong Autonomous Council pen itum isi aron do, order do, laso order pen itum si follow lo, lasi itum lang charidunlo. Lapen ke latum anke la lason la ponman along ke la veterinary pen certified nangji pulo he. Lapen department atum chelanglo, itum anke dak konat pensi kevan ba. Mane konatsi latum kebidamji ma. Non latum ipi kethan ateng kebidamji ke latum ke la Khatkhati alongsi stockist do pu alam he. Lasi latum along laso stockist license ta ave, thangta ave. Trading license ta ave, supply aphan trading license nangji, lapen stockist aphan license nangji. Lasi isi aron do, under section 3, regulation 1953, trading by non-tribal. Laso council hadi 1953 ahut kepathik aron do. Lasi komat majok tame la business pen chengche aphrang isi hadi laso license abang obtain nangji. Dei. Lasi non ke latum thangta ave, lasi lapu abang ke, nonke lapu abang ke patoi longle. Aphi pachiruiji sitame dak di ben itum, ha. Aphi pachiru tame aphi kedam longle. Ha. Tangke pinong ke hum ansi netum ne ponlonglo. Mane nonke hum vela. La ani sampen hadi. Ke kedamtang ajo abang nanglitum hum bak ne ponlonglo. Kenap along hum throksi nake bak do, latum aphan pachiru sulaplo. ক'ব কি আছে, মানে এইটো গাড়ীটো একো মানে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা, ভেটেৰিনেৰী ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা একো কাগজে নাই। মানে ভেকচিন মাৰিছে না, আমাৰ বেমাৰ হোৱা নাই বুলিতো একো প্ৰুফ নাই। আৰু ওপৰৰ পৰা কিবা বেছি আনিছে এইটো, তাৰ কেপাচিটিৰ পৰা। ওভাৰলোড। অ, ওভাৰলোড। ওভাৰলোড আছে। তো গাড়ীখন এতিয়া কি কৰিব? এতিয়াতো আমিতো সেইখিনিতো যাব নিদিওঁ, কাৰণ সেইখিনি গুচি গ'লে আকৌ চান্সো বহুত আছে যে নাগালেণ্ড পিনে গুচি যাব। হয়। তো আকৌ পিছত এইটো দিগদাৰ হৈ যাব। এইটো মানে আমি ভাবাটো ঘূৰাই দিম গাড়ীটো। মানে গাড়ীটো জব্দ নকৰে? অ, জব্দটো নকৰে। ঘূৰাই দিম। অ, ঘূৰাই দিব। জোৰমাল তালৈ যাব মানে? অ, য'ত পৰা আনিছে, তাতে লৈ গ'লে হৈ গ'ল। Koson lo? Na, Golaghat pensi vangbom gari ke he. Anke non kepon ira Khatkhati la thana adung pu. Anke la department la abostu netum veterinary department ke mane kagos thangta avedet ke. Vaccine pima pipe ma bemar ma bemar me puta pipe lasi. Netum khang check lo. Pu abang pon un-elo. Mane pu ponlo puta ko pu mane Nagaland supply damthuji tahai. Athe pu pon adung iklo mati. Lasi bi ke bi ilo he, pachido ik thak ko. Lapuson nanglitum along pen veterinary pen keponpe akagos, gari lasonsi parbom itum arjulong. Ningve hum ko-an bak thek bono nanglitum? Nang ke ihum vet lang kelong ik ke. Ne aphrang men khobor long ik potong man ik idet ne mate koson ik ni ta ihum vet lang nang ko ke. আপোনালোকে এই নিছিলে? Golaghat. Golaghat কোনটো জেগা? গোলাঘাট চিনাতলি। চিনাতলি। ক'ত যাব, ক'ত ল'ব এইটো? ক'ত লৈ যাব? এতিয়া ক'ত লৈ যাব? अभी तो आपका थाना का पीछे थाना पीछे तो माल फार्म আছে, স্টক হ'ব তাতে। মালিক নাম কি আছে তাত ষ্টক কৰাটো? দীপক কুমাৰ। হা? দীপক কুমাৰ। দীপক কুমাৰ। কাগজ কি কি আনিছে লগতে? কাগজ নাই, এই যে কোম্পানী ফালা যে চালানটো আছে না অনলাইন, তা এই মালিক পাড়ায় আছে, হোৱাটছএপ দি পঠাইছে। ভেটেৰিনেৰী হস্পিটেলৰ পৰা কাগজ লৈছে নাই? ভেটেৰিনেৰী পৰাতো না লৈছে। কেইটা আনিছে এইটো মুৰ্গীটো? পিচটো? পিচ তো কিমান কুইণ্টেল 1000 হ'ব? পিচ দিছে। 1000 পিচ 1000 তো পিচ से थोड़ा ज़्यादा होगा या कम? কুইণ্টেল কিমান হ'ব? 1600 कुछ केजी। লগতে একো কাগজ নাই নেকি? वो तो ऑनलाइन से ही पठा देता है वहाँ का केजी का। কিমান দিনৰ পৰা চলি আছে? हम लोग तो बहुत दिन से चल रहा है। Tovar kaheno parpik pen ajok Ihumathar agari kachingthang. Pini Jakhong po niphai 27 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Ingle Pothar pen Chinthong Tokbi arong kacheleng atovarpi kaheno parpik pen ajok Guwahati pen kevang resort an kedamji pu ihum ahem konglong mate Thar agari arlok anat pasoi chok mate pejang chok. Akopai kemesen pen ajok areng ahu so vangvelang pusi pherangke atum along nangpachinidun. Lasonsi haladak rong amekar atum pen pherangke atum along nangkethandun ateng ke kedamtang ningkan isi ave chotlang pen labangso atovarpi aphan MLA scheme pen sand gravel mate arlong kapathok asai dolo. Sita labangso atovarpi aphan keklem kasa-ur mate keklem kasa-oi asonsi thekdunlong puta haladak arong amekar atum pen nangpachinidun. Lapen nelitum arong ahithi kulat keso KNA hospital along an kacheponji aphan anta kesung thektik an. Lapen nelitum kamatha ke labangso sorkar dobomlang apot tovar akesung pen jokpo pusi ko-an lone ning chethelo. Sita pini arni anta tovar akesung pen non pu arni anta jok un-elang pusi nangchethandun. A contractors atum amen Deka Singnar lapen Gobin Ingti lake mo apor ahutsi chiniponpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Duarbagori local MAC mate Education EM Richard Tokbi lapen Bokajan MLA mate Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin atum aphan mesen pen tovar ne selam pitha pusi haladak arong amekar atum pen nangchoningridun. Laso tovar ke se MLA fund pen sanction tang la sand gravel 2 kilometer. Contractor atum koson thok rong ne pini ke anta dak netum arong bang Halloween pen tourist atum vanglo hongthor an ancho dai pulo. Sitame accident lo lake mena dak sand gravel ke thok contractor atum ta lake klem pameme det pulo. Contractor atum amen ke banghini dak so dak la se MLA fund pen contractor atum ke la sand gravel kethok along ke inut ke Ingle Pothar lo, Gobin Ingti, lapen ke inut ke Diring asor lo, Deka Singnar, alanglitum si laso dak tovar sand gravel kethok lo aphi. Dak ke netum ketheklong ke gari humni vela, ketheklong kethok asong dan ke. Sita aphi chethok thuji pulo pini arni ta latum chethok thedetlo. Ningkan ko-an aphrang laso tovar kethok kente? Ningkan isi dolo. Ningkan isi. Ningkan isi dopo. Ave chot la. Ave chot la na ningkreng husi kethok. So non ningkreng. Oh, non ningkreng hu kedamtang ningkreng si kethok. Chok. Pini lason ke phone lo barikha arve kejang. Dak netum rong mame arlosomar keso, puno mame keso gun ele pu puno. Sita gari 108 kevang ke film lo, de thela cycle pen da ekeng pen dam chetorok. Sita pini arni dak ke Kaziranga ke, Kaziranga hangpi aklam Kaziranga pu ke international community adim lo. Sitame rong atovar ta pini arni monit atum keso gun ke ponya ta siksak pigan lang. Lasi Karbi Anglong Council pen jongsi laso tovar ang lang asonte me parima pu. Neli ahin pen choningri abang ke. Diring PS angkang arlo polling kachethak. Pini Jakhong po niphai 27 arni Duarbagori MAC constituency keparlo Diring PS angkang along polling kachethak asai kedengpon. Lasonsi pupu party BJP, ASDC, Congress pu chipu pepin pensi Diring ahavar along polling chethakponlo. Nelitum Diring arat atum ta isi ning kachethe dolo, majok asorkar le vang ta nanglangponpo pusi nelitum Diring arat atum ning chetheponlo. Pini nelitum Diring angkang along sita monit kethek kere nang-aibom ajok Diring ahavar arat atum pen BLO Dilip Singnar lapen BJP, ASDC, Congress a-leader atum pen chingvaisi Diring ahavar along ta polling hini chethakpon tanglo. Laso amei along kachetongdun lake Rongmongve LAMPS Chairman Rajan Ingti lapen Duarbagori ASDC ameiphu Rajan Hanse lapen Congress a-leader Jiren Ingti alanglitum chetongdun pen mesen pen labangso ajaimek pachunpon. Number 4 polling station along aputhak. Ladak pini an arat dolo, ladak isi monit arong kachehilo pen kasiksak do pen ajoksi pini ako ladak pen ako polling kethak thuji, akimi kethak thuji aphan chingvaisi nelitum song do-an pensi dak chingrumlo, song do-an a-leader atum keja abangphu atum pensi pini dak chingvaisi party song alam chipu pepin pen itum chingvailo lasi. Ladak Diring LP School number 4 polling station lapen ako Chingthur ME School along ansi ako alo pini an arong atum abang hadak ketibok chat do, lasi hadaksi ako akimi kethak pon ri abang itum pini labangso kachingvai padopon. Isi polling along rong an an dak kethak lo. Kadokave ladak rong 13 do. Kisuman arong abangke adon aphai komchet do sitame 10,000 sose, 1000 sose ladak polling station along angkang arlo arat non dolo lapen non akimi keklangji aphan pulote penan dokokji. Laso ateng pensi non ladak Chingthur ME School along abangke rong pho. Itum ladak a polling station pen, dak polling station pen kolosi koloso arong si katibok chet ma, laso ateng pen pini chingvai ponlo. Kedamtang pulote 5 do lapen 5A pu dolo. Sitame 5A along sitame kisuman aketibok atum abang, sakhelo atum abang si ako duthu kok lason ta dolo. Jo lahai pen kachingvai thusi la non pini kachingvai pen abang Chingthur ME School along abangke koloso arong si kachetibok do ma, lasi hadak abangke.